Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal qurama wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma' وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, wabil khusus kepada sahibul majlis yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara sore hari ini. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita-kita barataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di sore hari yang mulia ini kita dikumpulkan dalam rangkaian acara majelis ilmu sekaligus majelis haul. Kita hadir ada di tempat ini, hadir di salah satu taman daripada taman-taman sorga yang Rasulullah beliau memberikan papadah dalam sabda beliau, idza marartum biriyadil jannati farta'u, apabila kalian melewati taman sorga mampirlah, singgahlah. Ditakoni oleh sahabat, apa itu taman sorga? Hilakud dzikir, halaqah zikir, perkumpulan kebaikan, apalagi perkumpulan yang di dalamnya ada ilmu. Ini merupakan taman sorga. Dan insya Allah kita-kita yang duduk di taman sorga mendapatkan ketenangan, mendapatkan kenyamanan insya Allah. Saking nyamannya itulah orang duduk di majelis tuh, kada sedikit tapi kada berataan bang lah, ada nang saking nyamannya kayak itu lah. Dan ini kenyataan. Mulai di rumah inya bisi masalah banyak benar, menyerabut masalah, datang di laki, datang di anak, datang di tetangga, datang di keluarga. Saking relaksnya inya, saking kadada bebannya inya, sampai teguring inya di majelis. Itu kan salah satu contoh ketenangan. Tapi yang dimaksud hadir majelis bukan untuk guring. Kita hadir ke majelis untuk mendapat ilmu, untuk dapat barokah, bukan hendak guring aja kada. Tapi maksud ulun dari pandiran ulun itu tadi, maksudnya saking nyamannya orang berada di taman surga. Itulah yang digaris bawahi. Bukan ulun nyuruh guring di majelis. Harus paham-paham pian mendengar pandiran. Ya manusia wah ini ngalih. Kadang-kadang pemahamannya tuh luput. Memaham dah aja guru Yanur nyuruh orang guring di majelis. Kada ada ulun nyuruh orang guring. Cuman maksud ulun gambaran ketenangan inya toh, dan ini kenyataan. Inya di rumah masalah menyerabut, matanya kada kawa guring sampai tensinya naik. Pas inya bawa ke majelis saking tenangnya, maulah inya tenang di rumah kada kawa guring, pas di sini kawa guring kayak itu nah. Tapi maksud ulun sekali lagi bukan menyuruh guring di majelis lah. Paham-paham kena ada menatap video ini camoh lalu. Guru Yanur nyuruh orang guring, ulun pulang nantap fitnah. Allahu Akbar. Alhamdulillah kita kawa hadir. Dan hadirnya kita hari ini memperingati haul, sekaligus haul daripada kakek-kakeknya Ustadz Muhajir,
Pulau Jawa Ustaz, ada di Pulau Jawa. Nah, sekaligus kita haul memperingati haul ulama sekaligus wali yang sangat mulia yang menjadi pelopor dakwah, yang menjadi penyebar dakwah, yang menjadi imam kita khususnya di tanah Banjar ini, Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari. Mudah-mudahan kita dapat barokahnya Datuk. Betapa beruntungnya orang Kalimantan Selatan khususnya, karena Allah meletakkan salah satu wali besarnya sekelas Datuk Kalampayan. Dulu di Mesir pernah ada seorang waliyah, wali bibinian, namanya Sayyidah Nafisah Al-Hasani, turunan Sayyidina Hasan. Itu hidupnya sejaman dengan Imam Syafi'i. Sewaktu beliau meninggal dunia, Sayyidah Nafisah itu antara dua hendak dikuburkan. Ada yang hendak menguburkan di Mesir, ada pula yang hendak menguburkan di Madinah. Ada yang hendak menguburkan ke Madinah, ada yang hendak menguburkan di Mesir. Ada dua versi pendapat. Padahal Sidin itu hidupnya di Mesir, hidupnya itu memang di Mesir. Pada kenyataannya terakhir beliau dimakamkan di Mesir. Dan ketika beliau dimakamkan di Mesir, itu pertanda bahwa Allah memberikan hadiah kepada orang Mesir. Salah satu tempat mereka bertawassul ada di tempat Sayyidah Nafisah. Jadi ketika mereka perlu dengan Allah, mereka perlu hajat yang luar biasa, Sayyidah Nafisah salah satu kunci cepat kabul hajat. Allah berikan kepada orang Mesir itu tempat bertawasul di situ. Lah kita orang Banjar, Allah berikan wali-wali yang sangat banyak, di antaranya yaitu Datuk Kalampayan. Tempat kita bertawasul, tempat kita memohon doa kepada Allah, bertempat di sana. Kita tawasulnya ada di situ. Datuk Kalampayan yang kita lihat dari kehidupan beliau, bahwa beliau mendapatkan kesuksesan seperti itu tidak lepas daripada kesungguhan beliau dalam menuntut ilmu. Beliau dilahirkan di Lok Gabang tahun 1122 Hijriah, diharagu oleh Mama Abah Sidin sampai umur 7 tahun. Ketika umur 7 tahun, ketika Sultan berkunjung ke Lok Gabang, Sultan melihat kakanak ini lain pada kakanak nang lainnya. Ditakoni hakonkah, dibawa ke istana, dibawa ke keraton. Akhirnya Abah Sidin mengizinkan, dibawalah ke keraton. Mulai umur 7 tahun didiamkan di keraton, dididik dengan pendidikan yang disiplin. Sampai kemudian Datu berumur 30 tahun, oleh pihak istana difasilitasilah Datu untuk ke Tanah Suci. Difasilitasi, beliau dibiayai untuk ke Tanah Suci. Tapi sebelum berangkat Sidin kan kawin dulu dengan Datu Bajut. Kawin dulu dengan bini yang pertama dalam keadaan hamil, memberikan izin Datu untuk pergi ke Tanah Suci. Nah bayangkan tolah Datu Bajut ikhlasnya mengizinkan laki Sidin, padahal lagi betianan tak. Coba kira-kira ibu-ibu kita rahatan parut benggak, kira laki hendak tulak ke jauh mengizinkan ke kadera. Kira ada harapan bang. Kira bisa bermain ada nek kenyamanan bapak muai jatulak ninggalakan aku, mbah mau ulah tinggalkan lagi. Oh jar teman bibinian wadah kita, tapi tidak dengan bini Datu. Bini Datu ikhlas melepaskan Datu untuk tulak ke Tanah Suci. Bukan main bulanan ini, mainnya puluhan tahun. Karena Datu di sana kalau tidak khilaf 35 tahun. Di Tanah Suci Datu 35 tahun. Bayangkan ditinggalkan rahatan betianan 35 tahun untuk di Tanah Suci. Masya Allah benar bini Sidin. Disiplin ilmu itu yang maulah Sidin, kunci pertama Sidin jadi orang sukses. Nah kita hendak jadi orang sukses pun demikian. Anak-anak kita hendak jadi orang sukses,
kayak itu juga. Kita nih nak ukur diri kita nih. Kita mau ukur, aku nih nangka ini bungolnya. Aku nih nangka ini kada tapi pahamnya masalah ilmu. Anakku barang jangan nang kayak aku. Kita harus bisi prinsip kayak itu orang tua. Orang tua itu harus memplanning, merencanakan bujur-bujur anaknya harus lebih hebat daripada kita. Kalau hari ini kita begawi di pahumaan, kita pikirkan anak kita jangan lagi sama gawian kita. Usahakan anak kita minimal bisi pabrik bani. Ini kan planning orang tua namanya ke depannya untuk mencetak anak-anaknya supaya lebih sukses daripada kita. Kalau hari ini kita hanya dagang kecil-kecilan, kita bercita-cita ke depan, anakku jangan kayak aku lagi. Anakku harus bisa jadi minimal apa ngarannya nang tukang bagi-bagi barang tuh, nang gonol tuh napa bisi partayannya, distributor. Nah, kalau perlu produsennya sekali. Nah, itu tuh harus kita planning bujur-bujur. Kita mau ukur diri kita nangka ini bungolnya masalah agama, kada tapi paham kisah agama, kita ulah anak kita sekira-kira alim daripada kita. Planning ke depan. Ilmu tuh jalannya tuh ilmu, anak disupport, didukung supaya inya rajin menuntut ilmu. Didukung bujur-bujur biar. Kada maaja, kada bahajar, kami kada naksir lalu sekolah agama tuh. Kami hendak ke umum aja. Oke, silahkan ke umum. Tapi tetap diarahkan ke agama. Oh yo subuh ikam sekolah umum, tapi sore ikam ke majelis. Malam kena ikam ke majelis. Di situ barang paham. Kalau tidak bisa kealimannya itu ditularkan kepada orang lain, minimal alim untuk diri sendiri. Mengerti tata cara beribadah untuk diri sendiri. Kayak apa wudu nang bujur, kayak apa mandi wajib nang bujur, kayak apa sembahyang nang bujur. Nah minimal untuk diri kita. Itu ilmu berataan toh. Jangan sampai kita bungol lah, rancak banda daripada hina. Jangan sampai bungol tuh diharagu. Jangan baharagu bungol. Salah satu di antara kebodohan yang bisa kita lihat sekarang, pun maaf nih lah, ini kenyataan di lapangan yang berbicara. Lalakian kada tapi mengaji ilmu agama, dasar kada paham sama sekali kayak apa caranya kewajiban inya imbah mencerai bini. Itu banyak tuh lalakian yang kada tahu. Dikirainya imbah mengatakan ikam ku talak, habis itu kisah bini itu kayak ditimbai ke sampah. Dikira kayak itu. Ternyata dalam Islam kan kada, masih ada kewajiban laki setelah ia mengeluarkan kata-kata ikam ku talak. Oke, jatuh talak, kada kawal lagi berhubungan macam-macam karena sudah dipisah oleh kata-kata talak. Tapi kan ada kewajiban laki. Apa kewajiban laki? Yang 3 masih wajib. Wajib menyediakan makan untuk bini, wajib pakaian bini, wajib tempat tinggal bini. Selama masa iddah, belum habis masa iddah, kan kayak itu dalam hukum Ustaz. Selama masa iddah laki masih wajib menyediakan itu. Sediakan tempat tinggal, gasan makan bini, pakaian bini. Ibarat tahayau hari raya Idul Fitri, itu Ramadan tadi bata talakan. Nah kan nih berarti bini masa iddahnya belum habis. Siapa nama mitrahi bini itu? Laki. Masih laki mamitrahi. Oh ini kada imbah mantalak bini, ampeh dia jadi bini kok. Apalagi aku mamitrahi. Nah, inya kada paham. Nah banyak tuh nang kayak itu model kayak menalak bini itu kayak nimbai bini ke sampah. Kutalak ikam jah, keluar ikam pada rumah nih umah. Untung mun bini ada bisi kuitan, busiah bini hidup sebatang kara di benua sini, di benua sorang. Nah, hidup sebatang kara mah Pak. Kemana bini tulak? Aku aja bini goreng di hotel ada duitnya. Kadenya nyangwe mah Pak. Ayo. Nah, lalu bini itu nang terkatung-katung, lontang-lantung pinggir timbuk. Salah siapa? Salah laki. Karena kada mengerti masalah agama. Orang mau hendak menalak bini itu pikirakan masa iddah 3 bulan 10 hari. Itu berapa dihitung biaya inya misalnya 3 bulan 10 hari, anggap pengeluaran sebulan minimal 2 juta misal. Biasa sebulan bini dapat 2 juta. Oh 3 bulan 10 hari 6 juta, lebihkanlah 7 juta. Rumah siwaakan
nah ini duit 7 juta, atau sekalian lawan biaya sewa rumah, nah ini duit 10 juta gasan ikam ku talak 1, nah ini duit 10 juta gasan ikam masa iddah. Itu orang jadi lalaki. Ini kada keluar ikam pada rumah nih. Bulek ikam sudah pada sini, ikam sudah ku talak 1. Bini nah angkut tas ambil garung-garung tangis. Ya laki kada tahu apa-apa. Kada seperti itu. Islam itu indah. Islam itu memuliakan kepada wanita. Sebagaimana Anda dulu mengemis datang kepadanya saat Anda melamarnya, kenapa Anda tidak baik saat Anda melepasnya? Mestinya seperti itu. Bener. Apa gerang? Iya. Kata-kata hari ini lah. Raja aneh. Dasar bujur juga kayak itu orang. Nah wanita tuh untuk disayangi, bukan untuk disakiti kayak itu nah. Oh kenapa? Ada nah disayangi kah? memang dasar kayak itu kalau rumusnya tuh memang kayak itu. Islam itu mengangkat harkat martabat wanita. Bahkan Rasulullah menyebut khairukum li ahlih. Sebaik-baik kalian wahai para lelaki, yang paling baik lawan bini. Nah, paling bagus wan bini. Jadi bini itu dibantu-bantu sambil kayak itu nah. Bini basa sapu kita malap lantai. Bini bata tapas kita badadadai. Kan kayak itu. Ulun biasa kayak itu, lawan bini ulun yang pertama tah. Apa kah? ada begaya aja boy. Tak dasar kayak itu pang ulun rajin tah. Nyamuk ulun sehat aja ulun gini bini. Kecuali ulun kada sehat kayak itu nah. Nah nggih, rajin ulun cara mah berdiri ini berduduk aja kada tapi sehat. Nggih. Doakan ya lakas mati. Oh jangan le. Ada. Dah kembali ke pembahasan. Jadi ilmu nih yang paling penting. Nah ini yang maulah Datuk Kalampayan itu sukses. Disiplin dengan ilmu. Nuntut ilmu 35 tahun di sana, 35 mata pelajaran agama dikuasai oleh beliau. Mata pelajaran agama 35 bidang dikuasai oleh beliau. Sehingga waktu Datuk itu bulik ke benua, maka beliau segera ingin menularkan ilmunya ini kepada kaum muslimin yang ada di tanah Banjar khususnya. Beliau khalwatnya sudah di sana, kan dibimbing oleh guru beliau Syekh Saman Al-Madani. Itu disebut dalam manakib beliau di dalam kitab yang ditulis oleh ayahanda Guru Kubah. Ada cerita khalwatnya Datuk Kalampayan yang dibimbing oleh Syekh Saman Al-Madani. Bulik ke benua Sidin, siap sudah ma'ajar. Siap sudah bujur-bujur siap ma'ajar. Dakwah beliau di benua, dakwahnya tidak hanya dengan lisan, tapi dakwah beliau juga dengan tulisan, bahkan dengan perbuatan. Jadi dakwah beliau ini 3. Dengan lisan beliau sampaikan, dengan perbuatan beliau tampakkan, dengan tulisan beliau tinggalkan kepada kita-kita. Ini dakwah yang luar biasa. Amunnya lisan saja berdakwah ini masih kurang menyentuh kalau tidak diiringi dengan perbuatan. Sehingga Imam Ghazali beliau menyebut lisanul hal antaku atau afsahu min lisanil maqal. Lisanul hal maksudnya perbuatan itu lebih berkesan ketimbang ucapan. Pandiran kita kayak apa aja haratnya itu akan dipatahkan dengan perbuatan. Kalah dibanding dengan perbuatan. Kalau kita pandir, nah, ayo sedekah, tapi kita kada soh bersedekah, orang kada tapi makai benar. Sidin tu jurang menyuruh warai, sidin jadi bisa bersedekah, sidin je pamalar jurang, disambat orang. Tapi kalau kita kada berpandir tapi menggawi langsung, itu orang lebih percaya. Oh sidin tu bujur ya, kada banyak pandir, tapi sidin royal, keluar tarus duitnya untuk agama. Kayak itu lebih berkesan daripada ucapan. Tapi alangkah bagusnya lagi lisannya mengeluarkan nasihat, perbuatannya memang nampak di hadapan mata kita. Jadi bujur-bujur ulamaul
amilin, ulama nang maamalkan lawan ilmu. Han baret teh pian jadi tuan guru deh kadenya nyamanan pang nyaman naik jurang jadi tuan guru jar dihormati orang jar. Lawang mobil dibuka akan orang jar kena jar anu macam-macam ditawari orang sampai na artinya hendak bebini berapa aja dihakuni orang macam-macam orang menawari jar. Iya sekilas anda melihat di situ nyaman tapi ternyata di balik itu tanggung jawabnya besar berat benar. Itu tak berat. Nah, makanya banyak tuan guru tuh umurnya handap-handap ada tapi sanggup menyandang berat benar. Asa nang sahanak mati jadinya mudah menyandang kabeberatan mah Pak. Nah lalu umur kada tapi panjang kayak itu. Nah guru tadi doakan saraba panjang jusudin akor aja bang juga nggih layau nih winian ini nangar panjang mana kalayau nya nih kenapa gerang panjang ya, ya Allah dakwah beliau dengan lisan dengan perbuatan dengan tulisan beliau meninggalkan kita. Masya Allah lah dakwahnya beliau. Dan hebatnya Datu tidak hanya memikirkan akhiratnya umat tapi Datu juga memikirkan dunianya umat. Bagaimana keberadaan Sungai Tuan itu sebagai irigasi untuk mengairi persawahan dan kabun-kabun pada zaman itu utamanya lah. Artinya Datu ini kada hanya memikirkan akhirat umat tapi Datu memikirkan dunianya umat. Kayak apa supaya umat ini nyaman beribadat, dunianya dinyamaniakan juga. Nah kayak itu maka ada salah satu guru kita mamasani kita nih mun ikam jasidin tuntung majelis doanya jangan akhirat berataan. Jar guru nih memadahi kita nih doanya jangan akhirat berataan buntungai sisipakan doa gasan dunia utamanya napa mencari duit jangan tapi ngalih. Nah itu guru kita memasane nih ya kenapa guru maka harus ke itu karena jasidin umat ini mun inya baduit banyak kada tapi lapah di susuruhe nya duit banyak nih ayo kita beribadatan tulakan ke anu kita jiarahan nya kada berpikir duit banyak biar handa hari-hari guru aja kita berjiarahan da papai bayar berapa aja kami sanggup bah ajarnya iyalah inya berduit duitnya banyak aja gurunya kita ke Jawa oke guru kita ke Singapura oke kita ke Makahan oke taruh duitnya banyak coba mau kada berduit wah aja guru nih or bawaan jiarah ajar kami maka bilang tagulung-gulung mencari akan duitnya aja ya lo jadi penting juga kita nih mendoakan dunianya umat tuh penting. Nah makanya Al-Bagir sendiri mungkin pian hafal doa-doa ulun bila imbah tuntung caramah. Apa tuh doa kita rajin biasanya? Panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat, nang mana tahu tang lakas lunas. Itu bagian dari dunia juga tuh. Nang mana tahu tang lakas lunas. Coba pian berhutang terus, nggak ada maok lah. Hari ini hendak ke majelis, tak janji lawan tukang tagih hutang. Kena guru aja hadir ja aku hendak bayari hutang kan ini supaya lakas lunas hutangnya. Jangan berpikiran macam-macam lagi. Nang ahli majelis jangan tahu tangan lagi. Nang tahu tang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin. Yalah. Nah, ini termasuk bagian daripada kesenangan dunia. Nah, nang mana apa ngarannya mencari rajaki kada tapi ngalih, di luas sakat rajaki nang halal kada lapah mencarinya. Nah itu rezekinya luas banyak lapah kada mencari kan nyaman nang kayak itu tuh nang mana belum anak lakas bisi anak banyak nang masa muha tuhuk maulah dah mau jadi ini patut didoakan supaya inya bahagia dapat anak. Nah kena hanya bersasar doa tadi mudahan apa namanya selamat dunia akhirat, sukses dunia akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Bersasar lagi ke akhirat. Mulai di dunia tadi hanuannya. Nah guru kita mencontohkan seperti itu. Bukan berarti guru tuh mengajarkan supaya kita cinta dunia, kada. Dunia guru tuh memperhatikan dunianya si anak murid supaya anak murid ini nuntut ilmu kada terganggu, beribadat kada terganggu. Kayak itu maksudnya. Nah Masya Allah benar. Jadi kita menemukan guru-guru kita yang Masya Allah
murid-murid sidin didoakan sidin jadi orang sugih. Banyak itu, luar biasa banyak. Ada salah satu guru kita yang murid-muridnya, ya Allah, muridnya aja mobilnya Velfire, Alphard, paling rendah Ribbon, Innova, paling rendah mobilnya. Kalau sudah tulakan ke benua-benua mana itu mobilnya Alphard 10, 20, Velfire. Wah, kayak itu pian, Fortune, Pajero mobilnya. Sugih-sugih muridnya, dasar didoakan oleh gurunya. Ya Allah, muridku ni nak ulahakannya cari duit kada tapi lapah. Nyaman inya istiqomah nuntut ilmu. Siang orang berusahaan, malam ka majlisan tulakan. Kamana gurunya tulak iringi sidin. Kamana guru tulak iringi orang. Kenapa? Orang kada mikirakan duit lagi. Duit na begudang udah di rumah. Han, kayak itu ada nang bahambur aja lagi duit ditilam. Saking banyaknya duit, nyamannya didengar li. Nyaman didengar barang nyaman dulu. Udah kau merasai. Udahan nena hadir nih sugih berataan. Bila sugih itu nyaman berataan. Sebaliknya lamunnya fakir, imannya kada kuat, apalagi di akhir zaman nih banyak godaannya. Kada salah nan disambat Nabi, kadal faqru ayyakuna kufron. Hampir-hampir kepakiran menyebabkan kekafiran. Gara-gara kada baduit, iman bisa tergadai. Gara-gara kada baduit, gara-gara kada kawan nukar makanan, hanya sebungkus mie sedap atau indomie, iman bisa tergadai. Karena kada baduit. Tapi lamun kita baduit pang, kada kawa orang hendak mau udak-udak kita. Ikamna 10 juta tapi mau empati kami. Maaf, aku 100 juta buah ranjang bandak. Kan kayak itu. Jadi orang kada wani macam-macam melawan seorang. Kayak itu nah. Nah, mudahan naik sugih berataan. Berkat datu kalampayan sugih berataan. Kada lapah cari duit. Nah, banyaki menyumbang. Jangan pamalar hidup tuh. Pokoknya niatakan pian bila sugih itu niatakan pertama hendak bajakat. Itu ulun bahari tuhok juga narima jakat pian. Lagi kere bahari. Aisyah. Tuhok juga bahari, mustahik zakat juga bahari dia tahulah. Narima zakat ulun bahari. Bila sudah ada orang berbagi zakat, himong ulun. Himong benar. Tapi setiap kali ulun menerima zakat dari orang, ulun berdoa, ya Allah, jangan pian jadikan ulun seumuran tukang tarima zakat. Ulun ya Allah, hai hendak bajakat. Gitu berdoa. Ulun pulang nah hendak bajakat, jangan lagi narima zakat orang terus. Walhamdulillah, kita harus berniat kayak itu. Ini diawali dengan niat yang baik, insya Allah jadi baik. Itu alhamdulillah ya. Alhamdulillah kawah aja zakat. Ni ulun kada sombong lah. Ulun madahakan aja bang. Kada sombong ada. Orang betata hati. Paling mendengar benar bahwa sombong benar guru tuh jer. Kada, ulun kada sombong kada. Madahakan bahwa satu Ramadan tadi ulun pun bajakat. Satu Ramadan tadi ulun keluarkan ulun zakat harta. Berapa guru zakatnya pun pian 10 juta. Ulun keluarkan zakat. Habis saya ulun bagi di kalua. Kada sampai ke Martapura. Kisahnya aja na sampai. Bapak juga di kalua aja banyak mustahik zakat bapak keluar daerah. Kita berdiam di mana orang di benua kita nama menikmatinya. Bukan artinya orang luar daerah nama menikmati itu kada. Nah, dinto. Allah berniat pian hendak berzakat bila sugih itu. Berniat hendak naik haji, hendak umroh, berniat hendak bawa orang pulang ke Makkah. Berniat hendak mahutangi orang, kayak itu bila sugih. Berniat hendak memakmurkan majelis. Ini keperluan majelis ini apa? Kada salang orang kita nambah dahulu. Ustaz Muhajir apa nang kurang di sini? Nih anu kipas angin guru kurang. Udah aku berataan. Wah kayak itu bila sugih itu kayak itu niatnya. Ini makin sugih makin pamalar menyasaki alam bener ya kayak ini. Ya Allah ya Rabb. Dah kembalikan ke kisah Datuk. Jadi Datuk kada hanya memikirkan akhirat umat, tapi beliau pun memikirkan dunianya umat. Masya Allah benar nih. Contoh bagi kita para pendakwah. Sekira-kira bisa meneladani Datuk, kita bisi anak murid, kita bisi pengikut, maka kita pikirkan jangan hanya anak murid kita dapat makanan rohani, tapi kita berikan juga kayak apa inya memakmurkan jasmaninya. Kita berikan arahan seperti itu. Nah makanya banyak guru-guru tuh rajin
Nah mana diberi Tuhan kasyaf, anak muridnya batakon ke situ, guru apa usaha nan cocok desan ulun. Ini kan untuk menunjang kebahagiaan dunianya anak murid. Ikam berdagang anu di sini, ikam berusaha anu, kayak itu mun gurunya kasyaf nyaman bener. Ada juga pang guru tuh nang pandir bagayaan tapi jadi kenyataan. Nah bahari ada orang gerogot berjualan baju, lalu kada mau maju-maju berjualan baju nih, entah karena bilangannya lah memang kayak itu berdagang nih habis kakak itu aja kada ada hasil nang ngapa-ngapa. Tuhok udah berapa tahun berjualan kain kayak itu aja. Datang inya bulik ke kampung halaman pas Idul Fitri. Kampung halamannya di Kota Baru. Di Kota Baru ada tuan guru tuha terkenal benar toh, orang menyambat guru pantai, busu imop, guru mufrad. Datang ke wadah guru pantai. So, jar, Pak Jesiden, ulun nina kada ada perubahan lalu-lalu. Kayak apa Yusuf supaya kayak orang juga. Wah. Sidin toh kata juga gaya. Pian bila tulak ke rumah Sidin banyak dapat kisah. Karena Sidin kata juga gaya. Busu tuh kata juga gaya. Apa Yusuf jar? Ulun nih supaya kayak orang usaha apa nan cocok tarus. Kaitunya betakon. Usaha apa su nang cocok tarus. Spontan busu nih menjawab, guru pantai ini menjawab, jual sate. Itu cocok tarus tak? Cocok. Sidin sambil bergaya aja, kukuriheng guru pantai ini sambil madahi. Anu Sidin jual sate, cocok tarus tuh. Disuruh bujur, cocok tarus. Tapi nang betakun ini percaya. Dengan yakinnya inya bulik ke benua, dijualinya sisa-sisa kain na ada, dimodalkan jualan sate. Subhanallah, 1 tahun kemudian sudah bisa nukar mobil Innova. Tahun berikutnya bisa sudah melaksanakan ibadah ke tanah suci. Oh naik benar, naik inya berdagang sate. Nah itu betakon lawan tuan guru, usaha apa nan cocok tarus. Padahal modelnya kayak begegayaan aja leh, tapi nang menyambat muntung siapa itu tah. Jakarta takun di ulun kira kada mau jadi orang. Apa guru na cocok taros jual sate jualan haro bangkrut orang. Karena nang menyambat lali. Nah, kada orang nang kayak Sidin tah. Sidin orangnya masya Allah tawadu benar orang aja. Ya ada aja tuh artinya usaha na cocok taros jual sate, ndak kitik-kitik dapat duit ada juga pian. Ndak lah kitik-kitik dapat duit. Menjahit tuh kitik karena tontong ambil orang dapat duit. Tuh kitik dapat duit ngarannya. Pian nih juga. Ini kira ngapa kamu dodong amalannya udah. Hendak para jakian apa di antara amalannya ya? Salah satu amalan supaya rajaki itu mengalir dengan derasnya, setiap sholat fardu jangan tak tinggal membaca ini 3 kali. Apa nanti baca? Subhanaman la ya'lamu qadrahu ghairuhu wa la yablughul wasifu nasifatah. 3 kali. Subhanaman la ya'lamu qadrahu ghairuhu wala yablughul wasifuna sifatah. 3 kali. Mbah tuntung sembahyang insyaallah rezeki mengalir dengan deras. Ada lagi dalam kitab Maragil Ubudiyah, siapa yang membaca sebelum maghrib, sebelum tenggelam matahari, berarti sebelum maghrib, membaca 4 surah nih, insya Allah Tuhan memberinya rajaki nang kaya banyu hujan. Pian pikirakan banyu hujan tuh biar marintik, biar maambun tetap banyak. Yalah, adalah pian soh hitung ambun tuh berapa jumlahnya. Karena kalau hitung, apalagi mana yuto hujannya, ngerti lah mana yuto. Daras, tuh mana yuto bahasa Amerika luar. Daras banget, tuh makin ya ada kehitungan banyaknya. Sedangkan marintik halus-halus saja itu sudah banyak hujan tuh. Mun orang istiqomah membaca 4 surah ini sebelum tenggelam matahari, Tuhan maulahkan rajaki kayak banyak hujan. Apa tuh 4 surah? 1 surah Asy-Syams.
Tahu pian? Wasyamsi waduhaha sampai habis. Sekali. Kemudian al-lail wal-laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla sampai habis. Yang ketiga al-falaq. Tahu benar tak? Nah, yang keempat an-nas. Asy-syams, al-lail, al-falaq, an-nas. Asy-syams, al-lail, al-falaq, an-nas. Sudah hafal? Asy-syams, al-lail, al-falaq, an-nas. Mun kada hafal nang dua itu tadi bebuku lo, be-Quran lo. Kada hafal tuh. Mun al-falaq an-nas tuh kira hafal pang barataan. Samustihil kada hafal. Langganan hafal bener tuh. Paling nang wasyamsi waduhaha walawan wal-laili idza yaghshani pian bisa kada tapi hafal kayak itu. Amalkan ya istiqomah tiap sebelum tenggelam matahari, maksudnya sebelum maghrib. Bisa aja pian mengira waktunya, yang penting sebelum tenggelam matahari. Ini nah tuntung bubar majelis ini pian baca aja. Amalkan itu tiap hari, insya Allah pian akan merasakan Allah memanjakan pian dengan rezeki seperti air hujan. Nah itu supaya kada mau lagi kita. Ya Allahnya bila banyak berduit tuh nyaman. Yalah, di mana kita guringan di Ratanin misalnya. Di mana kita guringan di Best Western misalnya. Hendak ke mana berjalanan ke Malaysia? Nya duit ada, nyaman naik. Ya Allah. Hendak ke mana kawin Jisidin? Nyaman nya duit ada. Itu. Ya Allah ya Rabb. Inilah Datuk Kalampayan, sosok yang luar biasa yang memberikan contoh kepada kita. Tidak hanya beliau berdakwah dengan lisan, tapi beliau juga berdakwah dengan perbuatan, bahkan beliau berdakwah dengan tulisan. Sampai sekarang tulisan beliau menjadi amal jariah untuk beliau karena dikaji di mana-mana ilmu yang sangat manfaat dari tulisan-tulisan beliau. Di antara ulama-ulama kita ada yang menganjurkan bahwa alangkah bagusnya mun kita jadi tokoh ini ada sebelum mati bertinggal tulisan. Barang tulisan tuh nasihat gasan anak buah di rumah aja kah spesial. Asal ada ditinggal tulisan sebagai kenang-kenangan sebelum kita meninggal dunia. Pas sudah meninggal dunia kena ada bacaannya, oh ini tulisan Abah Bahari, oh ini tulisan Kai Bahari, meninggali anak cucu bacaan-bacaan nang pamungkas. Jadi tulisan ilmu manfaat itu jadi amal jariah gasan kita. Masya Allah benar. Jadi kita kagum masuk dengan Ustadz Fauzi nih nang di sebelah kiri baju hijau nih. Ini beliau nih penulis ini. Ini banyak menulis kitab beliau nih. Banyak menulis kitab baik itu yang berbahasa Arab maupun berbahasa Melayu. Banyak kitab-kitab Sidin ini bagus. Ada kitab fikihnya, ada tasawufnya, kitab-kitab Sidin. Ada nasihat untuk pengantin, ada kisah macam-macam. Itu ditulis oleh beliau. Ini rajin orang yang nulis Sidin nih. Mungkin kayak ulun kata tapi saat betul tulis. Tahu hendak kujuk-kujuk aja gawian. Tapi Sidin betul tulis Masya Allah. Wah, luar biasa. Tapi ulun ada juga meninggal tulisan, tapi tidak dipublikasikan. Ada beberapa tulisan ulun seperti Manaqib Al-Kutub Habib Abu Bakar Gresik. Ulun ada menulis dengan tangan ulun sendiri. Ada kalam-kalam salihin yang ulun tulis dari ada 11 kalam salihin. Ada kitab kalam spesial kalam Sayyiduna Luqman Hakim. Ada ulun tulis. Pakai tulis tangan ulun sendiri. Ulun kumpulkan referensinya dari kitab-kitab, ulun tulis dengan tangan ulun sendiri. Tapi kada dipublikasikan, kada disebarkan. Cuma tulisan aja kenang-kenangan. Jadi ibarat ulun mati ada juga ingatan. Oh gini pang tulisan Guru Yanur Bahari lah dasar harat tulisan Sidin nih. Oh kayak itu. Mau harat ulun tulisan Arab ulun harat tahulah rapi. Ada dana kayak tadung anak pupuh. Rapi itu tulisan. Karena tulisan itu mencerminkan karakter orangnya. Ajar. Jadi mun tulisannya bungas, karakter orangnya bungas juga. Ajar, bungol juga. Muji diri sendiri aja sih bungol bener. Dimaklumi aja ulun begaya aja nih. Pian menganggap serius bepala bener. Pian gila. Jam 6 lewat dah. Ke maghriban kena boleh. Nah jadi kesimpulannya hari ini kita mau ambil berkat Datuk Kalampayan, seorang ulama besar, seorang wali besar
yang telah berjasa besar khususnya di benua kita Banjar dalam menyebarkan dakwah sehingga kita faham tentang agama Islam ini. Nah, mudah-mudahan perkumpulan kita hari ini dapat berkah dan rahmat yang banyak dari Allah. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, barataan qabul hajat, nang mana tahu tang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, yang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin, solehat, kita berataan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, tidak meninggal dunia melainkan sudah melihat wajah Nabi Muhammad, sehingga kita bisa meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berataan masuk surga bi ghairi hisab, bi barakatin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf dalam penyampaian, ada kata-kata yang kurang nyaman didengar oleh pian, ulun minta ridha, minta ampun, minta maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.